Assalamualaikum teman-teman, welcome back to my channel. Oke, kali ini aku mau nunjukin ke kalian gimana sih caranya masukin audio atau musik ke video YouTube kalian. Pastinya yang bebas copyright ya teman-teman. Nah, sebelum aku tunjukin ke kalian gimana caranya, buat kalian nih yang belum subscribe aku, jangan lupa subscribe ya, like dan komen juga, dan jangan lupa aktifkan loncengnya supaya kalian tidak ketinggalan video terbaru dari aku. Oke, seperti yang aku katakan tadi ya teman-teman, seperti yang ada di judul sama thumbnail aku. Di sini aku bikin gimana sih caranya masukin musik atau audio ke video YouTube kalian. Dan di sini aku punya dua cara. Dan buat kalian nih yang penasaran, jadi tonton terus sampai habis, jangan di skip ya. Oke, seperti yang aku katakan tadi ya, di sini aku punya dua cara. Oke, langsung lanjut aja ya ke cara yang pertama. Yang pertama yaitu kita langsung buka aja YouTube-nya. Terus kita cari yang namanya audio library. Nah, di situ ada beberapa macam musik yang bisa kalian gunain, dan pastikan yang kalian gunain itu yang free copyright ya teman-teman, yang bebas dari copyright. Nah, kemudian kalian klik. Misalkan kalian mau yang ini, kalian bagikan, nah kemudian kalian salin. Oke, kita lanjut ke berikutnya. Untuk langkah yang berikutnya yaitu kalian buka Google Chrome ya teman-teman. Nah, kemudian kalian ketik yang namanya YouTube downloader. Nah, kemudian cari. Nah, setelah kalian ketik YouTube downloader, kalian cari. Di sini kalian klik yang YouTube to MP3 converted ya teman-teman, kalian klik yang itu. Nah, setelah masuk seperti ini, kalian salin URL yang udah kalian salin tadi yang dari YouTube. Nah, kemudian kalian klik mengubah. Kita tunggu ya teman-teman. Nah, setelah seperti ini kalian unduh, dan kita tunggu sampai unduhannya selesai ya teman-teman. Nah, dan di sini unduhannya sudah selesai, kalian lanjut bisa gunain untuk musiknya ya. Oke, untuk cara yang kedua, oke guys, untuk trik yang kedua, untuk cara yang kedua, kalian buka lagi yang namanya Google Chrome ya. Nah, kemudian kalian cari yang namanya audio YouTube audio library. Nah, kemudian kalian search, kalian cari. Nah, kemudian kalian klik yang poin yang pertama itu, yang YouTube Music Library. Klik yang itu ya teman-teman. Kita tunggu. Nah, bagi kalian yang sudah pernah login di YouTube Analysis atau YouTube Studio di Google Chrome, pastinya kalian langsung masuk seperti ini ya. Berhubung aku sudah pernah pakai, jadinya pernah login juga, jadinya langsung masuk seperti ini. Dan di sini ada beberapa macam musik yang sudah ditentuin oleh YouTube yang bisa kalian gunain, dan pastinya ini non copyright ya teman-teman, yang bebas banget sama copyright. Nah, di sini kalian mudah banget buat nge-play atau nge-download videonya. Bukan video ya, nge-download untuk MP3 nya. Misalkan ini kalian bisa play, klik yang play. Nah, seperti ini ya. Misalkan kalian mau download, kalian klik aja yang tanda panah ke bawah itu. Nah, lagunya langsung terdownload gitu, dan langsung tersimpan ke HP aku. Oke, sekarang aku mau nunjukin gimana sih masukin video yang mau kalian edit. Lanjut ya ke aplikasinya.
Oke, di sini aku ngedit videonya pakai KineMaster ya. Nah, berhubung aku sering banget pakai KineMaster dan aku sudah pernah bikin KineMaster, kalian bisa tonton video aku yang cara edit video di KineMaster ya teman-teman. Oke, kita langsung aja masuk aja ya. Nah, di sini aku mau masukin untuk videonya yang mau aku edit. Misalkan aku mau ngedit video yang ini teman-teman. Nah, kemudian untuk suara anaknya itu saya kecilin. Nah, kemudian masukin di sini aku punya beberapa musik yang sudah aku download dari yang aku kasih tahu ke kalian ya caranya. Ini banyak banget musiknya yang sudah aku download dan pastinya bebas copyright ya teman-teman. Nah, kemudian kita cari musik mana yang mau kalian masukin ke video. Misalkan seperti ini, kalian klik yang tanda plus, kalian checklist, dan kalian play. Nah, seperti itu ya teman-teman caranya masukin musik ke video. Dan bagian belakangnya kita potong aja. Oke, kalau sudah selesai kalian simpan. Oke teman-teman, seperti itu ya caranya. Jadi kalian nggak perlu khawatir karena audio sama musik di situ itu bebas banget copyright. Jadi kalau kalian upload video di YouTube itu bakalan nggak kena copyright gitu ya teman-teman, bakalan bebas dari copyright. Oke, terima kasih buat teman-teman yang sudah nonton video aku dari awal sampai akhir. Terima kasih banyak. Dan yang sudah subscribe, terima kasih banyak. Dan yang belum subscribe, jangan lupa subscribe ya guys. Like dan komen juga. Dan jangan lupa aktifkan loncengnya supaya kalian tidak ketinggalan video terbaru dari aku. Semoga video ini bermanfaat. Assalamualaikum.